Halleluiah. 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 A nuam ziahziah hia? Nuam zungzung e, ci la sa, nuam i sak kei le bang, vai sa mahmah ding maw. Amen. Topa hoih hi. A tawntungin. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntung a hoih Topa khut beng a Topa phat zaw ni. Halleluiah. Shalom. Kipia zaw ni thum vei maw. Shalom. A nung lam a te na khut na lam vo. Shalom. Khat vei lai. Shalom. Shalom nopna i te khempeuh tuang tung ta hen. Mikang biakinn ah kikhawm leng kuaman phone en vet lo. Kikhop tua ciang phone khat tek tawi. Amen. Amen. Thukim hia? Tua dan mah maw. Man U le Liverpool pawi man khin ta hi na. Tuni bel zetna om nawn khol khin ta. A dawm maw kita zi. Damdamin sui in, cia ka vaikhak hi ci leng la zuau gen tang zel di kai cia maw. Kita zi bel phadawm mahmah sa nge. Khai le ute naute, tuni in ah i lungngaih khop dingin ah thulu Jesu Gentile le Jew te honpa. Khat vei in sing zui dih ve, khat, nih, thum. Jesu Gentile le Jew te honpa. A Jew bualbual nawngkaisak le Judah ci au lo ni maw. Jesu Gentile le Judah te honpa. Lai Siangtho simkhawm ni in ah, media te nong lak le bulletin sungah zong hong gelh ing in ah, Matthai lian 1 a neu 21na le Efesa lian 2 a neu 11 pan 22. Simkhawm ni maw, amah in Efesa. Tawmvei pause pan ni maw. A nuam bak hia? A nuam bak hia nguai? 2023 kum bei pen mah ding hi ta. A beisa i nuntak zia lungngai khop, lungngai ding ni. Kum 5 ai kei leh kum 10 ai kei leh i kum phazah i nuntak zia lungngai ding ni. Ai kei leh a beisa kum January panin ah December dong lungngai khawm ding ni. I dinmun ki-en ding hiam? I kitel zahzah i hamphat lam ai kei leh hamphat lawh ding hiam? Amen. Nidang a Facebook a ka gelh ngei khat phawk nuam uh tam. Hehpihna tawh zui uh a, leitungah mi hampha pente i ci-in ama dinmun a hun lamin kiphawk a, a kikhel mite mi hampha pente ahi uh hi. Laibu ka sim hi lo, keima phuah. Khat vei zui lai, va kibat kei le pan lo maw. Leitungah mi hampha pente i ci-in ama dinmun a hun lamin kiphawk a, a kikhel mite mi hampha pente ahi uh hi. Khut beng a tawh muaksak dih ve uh. Amen. Billy Graham gelh hi lo in ah, Rick Warren gelh zong hi lo in ah, Paupi gelh hi. Ute naute, leitung thu ahi zong, vantung thu ahi zong, a huam kim in ah Pasian in hong theisak kammal hi kha ding hi. Efesa 2:11, amau mahmah in amau pumpi tungah hihna uh tawh vun a kiat mite ka hi uh a ci. Judah mite in vun a kiat lo mite a hong cih uh, na pian na pat, na pian na pat un Gentile mi ahi note in nidang na omzia uh phawk kik dih un. Nuam bak khol lo ahi ve. Nuam bak khol lo. Tua lai-ah, hamphatna kihawm ding cih leh nuam bek in. Look back cih ta pawh ki-en nuam khol lo. Mi tampi ten kei a kipan i nuntakna lui gengen khawng nuam kisa khol lo, bang hang na khauh pai khol lo i cia. Siang hen mahmah hi. Ka neu lai-a mante bang, sianu na limtak na kepsak in hong lak thei zel in ah, ei, na kem o. Tua ciang ei pen bel ara cute man vive hi mawk i cia maw. Tunai khawng a limtak a i kizaihna te khawng ki-en kikek nuam ei ve. Ahi a leh, ahi zongin, te nau, tu le mailamah leitung thu kha thu ah i khan nading le i hamphat nading, mimal le innkuan, i pawlpi in i hamphat ngei nadinga a beisa thute i et kik den a kisam hi. A kisam den ahi hi. I mangngilh bawl ahih leh i tun nading zah kitung lo ding na na hi ngei. Pawlkhatte a kiphawk lo a, a hun lap a kiphawk lote, pawlkhatte leitung a nuntakna bei ciang tawntung hell meilipi sung tung ding uh hi. A hun lap a kiphawk lo, a hun lap a kikhel lote leitung nuntak sung mahmah in ah, Sia Do Khup in a gen zel ahi. Nguai, i kikhel ve, i kikhel sawm veve leh a hun lap a kikhel leng hoih hi aw, a sung lamate a siat luat ma ci. Amen. Gengen thei zel hiang. Nidang OSU Dental Clinic khawng i paipai lai in ah, siavuanten bang hiam cih leh, hih sungah guan citak na guan uh vang tai manin a warning khatna hi. Pat tawh phop in ah na hih teitei uh leh na gilpi uh, na ngawl, na ngawng uh meima om ding. Hong nak gen mah. Ahi hang a hun lap a kikhelte pen dam hi. A hun lap a kikhel kei leh tua i a bawl theih thute hong piang ding hi lel hi, ute naute. Tua ahih manin tuni in ah hih i Lai Siangtho sungah lut kik leng, nidang in ah eite pen i nuntak zia koi bang hiam? Gentile mite i nuntak zia. Gentile mite i cih pen a tomin ci leng, Judah mi ahi lo teng Gentile mi hi ziau hi. Tuni in ah i pawlpi sungah i Lai Siangtho i lut ma in ah, a beisa in ah, i nuntak zia, i zat zia, i kalsuan zia pawlkhat tomcing gen nuam hiang. I san theih lah hi vak in ah kei hoihsak ci mai ni in ah, na san theih kei uh leh. Innkuan sungah i pi i pute pen i pa i pa pu kici in, i nu i pa pu kici hi. I pa i sang, i nu i sanggamte zong pu mah kici in, ahi hang i pa i pa, i nu i pa pen pu i cih ding pen bel bang hun bang hun pu kici in ah, i pa i sanggamte pen Pu Thang, Pu Khual, Pu Pau kici. Tua mah bangin ah siapa cih pen Sia Paupi bek hi ve. Deltak na ci uh hia? Sia Khai Boih, Sia Cin Cin cih ding hi. Sia Khai Boih le Sia Cin Cin pen siapa kici thei lo. Kici ciang i hoih lua ding ka genna hi maw. Sianu Dim Khek ahih kei leh sianu kici in ah, Siamah Cing Khek sianu kici thei lo. Siate zi khawng sianu kici bek in ah, siamahte sianu kici ngei lo hi. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Gentehna in ah i pu om lo, i pa i pa, i nu i pa om loh laitakin ah, i pu Thang, i pu Pau, i pu Khual, i pu Khualte pen pu i cih phamawh lo hi. Ahi hang a tawntunga pu i cih pen pu dinmun ah pu cih pen i zat ding tua a lampi man ahi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah tua pen mailam ah i hoih toto nading a gen nuam hi. Feedback. Worship. Gentehna kipatna thugen, kipatna thungen, worship, praise and worship dan in ah, call to worship nei hi hang. Lungdam huai mahmah. Tuate in ah kipatna thu hong ngen khin ahih nungsang, sumpi ap ding to in ah hun ap ap lai. Suahni thupha ngetna thu ngen ngen in ah hun ap ap leuleu. A uam thungen kiseh in ah hun ap leuleu. Tua tan ciang kong nong zawhpih lungdam in ah ka hun nei laitak na khut kua muan kong ap in ci teitei. Thum vei li vei ki-ap. Worship leader ten hun ap leuleu. Ahi ding mah hiam ci kha. Tuate pawl i lungngaih mahmah ding thu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Chairman i neih loh zawh kum 4 kum 5 bang pha ta in ah, call to worship ahi zongin ah, Lai Siangtho tang a sim nuam uh ahi zongin ah, la tawh ahi zongin, tuate hih dan i nge ken hun ngap ding a cih leh zong i sehte i thangah dandan hi. Tua khit tak ciang, a man tak ciang, tun bulletin om bangin a zom to ni, cih a kul lai a, kul nawn lo. I bulletin et suk a khat khit khat kah to ngekngek ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Kum sung tawntung hanciam lasa nuam khempeuh, lungdam kohna, teci panna a nei nuam khempeuh open takin a suakta takin kihong hi. Sani ni nitak zan 12 dong ci-in ah, pawlkhatte kisuang mahmah sam hi, i kisuan theih zong phadawm lai in ah. Zingsang nai 10 ka phone set sen sa, bulletin na bawl lai na. Te naute, tuate inn lamah nusia ta ni. This is America. Kei kiangah hong gen ngam lo in ah, tuni hun uk ding kua le ci, siapa na za kha leh ci de. Nong hih munah nong guang thei dia. Tuate inn lam nusia ta ni, te naute. Mikang gamah teng tai. Mikangte na mau ni li ni nitak khit a pen bulletin a gelh dan in a paisuak in ah, tua lo a thupi a, Vang Khemte maw, hih siate in a din tak ciang a kisam banga sam in ah hih ziau in ah etlawm mahmah hi. Zin le leng nih tak ciang ah, Pasian thupha tawh JCC Columbus pawlpite kivaipuak zia, i puansilh nikten i hun geldante khawng ah zong tampi tak hong hette in ah, khangto mahmah i theih loh kalin. Te naute, mailam ah ei khangto sawt zawk ding, tu kum a i thubulphuh pen mainawt kum, mainawt toto ding hi hang. Leitung tu kha thu a mainawt toto dingte hi hang, ute naute. Tua dingin ah Topan thupha hong pia hen. Santakin ah pawlpi mite, mimal le innkuante i thungen kong vak uh ciang, khathak thupha puak kong vak uh ciang, pawlkhatten 10 hong pia, pawlkhatten 20 hong pia, pawlkhatten 40, 50, 100 zong hong pia, za valval zong hong pia om. Tua teng kaikhawm in ah church board sia teng le upa teng cinna ka va ne thei uh hi. Ei theih pak, ei bat khop ci mai ni. A millionaire pipite tutna bel ei pai ngei khang in, tua pipite zong hong pai ngei, pai zong pai lel kha un ci-in ah sai minthang mawh lo ah kitu hi. Te naute, i mainawt ding lunggulhna hi. Hong piakhia pawlpi mi mimal le innkuante Topa in thakin thupha hong pia hen. Hihte in ah i lungsim mahmah ka kidot hiauhiau le an sai pai ngei lo kitam zaw lai. Te naute, America teng i hih manin ah i lungsim deihtaka i kisatsuah ding, kah toto ding, khang toto ding, manawt toto ding, tua lunggulh ngiat hi hang te naute. Sung pana ah hunap ding dingto in ah, ahih kei leh sermon ding dingto, ahih kei worship leader ding, maitai kei si zong yong mong ngen peuh ci. Te naute, kipau khial kha thei. Hih tungah i din tak ciang maw, Pasian le mipi kikal ah ei palai a sem dingte ahih manin ah, deihtaka lawptaka hi ziahziah ding hi. Maitai taka, Kawlte pa le nu saw ziahziah deihtaka i hi ziahziah ding hi in ah, kammal khat mal nih hangin ah mite le Pasian a kizopna munah tampi tak i kisapna om hi ci-in ah gen nuam hi hang te naute. Topa in thupha hong pia in ah, state dang ah va zin, inn lamah zong va ciah, ahih kei leh ei sung mahmah zong, an nek khop khawng kinei thei zelzel in ah, nidang in ah buhsih lim mahmah, meh lim mahmah i nek ding haksa in, tu-in vok luang khat, bawng luang khat go ziahziah hi. Ahi hang sual tungah an i nek lai pen ngaihsut huai mahmah hi. Sual tungah an ne khawm lai i om khak leh, te naute, i level khat khanto ding hi hang. Mainawt to ding hi hang. Sabuai khat lei leng 45 tawh Sam's Club ah kingai in ah tutphah kim tawh a kicin kei leh zong i kawm phial ahi zongin ah, tua ahih manin i level i khat toto ding, mainawt toto ding gen nuam i hi hi. Biakinn i pai ciang i puante deihtak sawp sisiang sak sin, mi pu tai sisiat in ah, i hih toto ding ahi zongin ah, mailamah an nek khopna, sual tungah an nek loh theih nading i hanciam ding. Pawlpi in ah kum 6 kum 7 bang phata in ah sikkeu ka le sikkeu i zat hamtang ding zong kihanthotnate pen i leitung thu ah i level i khat toto nadingin ah a kihanthawn i hi hi. Ute naute, America, American dream, American lifestyle ci-in ah gen thei zel a. Sum le pai pen a thupi masa hi lo hi. Ahi zongin ah tua lifestyle khat kah theih nadingin zong lah sum le pai mah zong i neih ding, i hanciam toto ding mah zong a thupi mahmah khat hi. Hello. Kha sungah zong i bual tak ciangin ah lawpna, lamna, diannate in ah kha sungah i picinna hong hi masa lo napi in, ahi zongin ah kha sungah a bualbual khat lah lawp lo cih bang om thei lo leuleu, lam lo cih om thei lo leuleu, diang lo cih om thei lo leuleu, phat lo cih om thei lo leuleu. Kha sunga kidimna, kha level khanna in ah Kha Siangtho nam kuate tawh khantohna hi. Ahi zongin ah tua Kha Siangtho nam kuate a khangto khat zong lah phatna, biakpiakna, nasep khopna nuamsa ngiat in ah, kha sungah kibualbual khat nuamsa mahmah khat in ah, sawma khat manman pia in, biakpiakna nuamsa mahmah in ah, lawp mahmah in ah, kikhop ding zong lawp mahmah in, kikhop khat vei sunsun pel leh hell khuk a tungpa ding zah dong i ngaihsun in ah lawp mahmah in. Ahi zongin tua lawp khempeuh, lamna, dianna, phatna, biakpiakna nuam a sa, sawma khat manman a piakte khempeuh zong lah kha level a khang zong na na hi tuan lo zel. Bang tawh kibang hiam cih leh, pawlkhatte sum le pai hau mawh lo napi in ah, puansilh nikten khawng a hih bang a hih ningneng a a om zong pawlkhat om a. Ahi zongin ah tua ahi nengneng a, SDA sangah 1989 in ah ka na kah a, tua sungah sang hon pawi a deihtakin ah video zaih ding khat hong pai in ah, tua pen midang na hi lo in ah Zomi sungah mihau mahmah Pu Phung Kai na na hi. Ka uang ngen het loh, a tate, Sia Pau Za Khan, Sia Mung Note khiang zong gen ngei khin ing in ah, U Don No khiang zong gen ngei khin ing in ah, lawng pen a taw kiphop khat tawh hong pai in ah, Kachin thungkuah ahi leklek khat tawh hong pai in ah, video camera hong zaih hi. Ken i video camera zaih pa pawn a bangci mawk hiam, puan a hoih nei lo hiam ka cih leh ka lawmte in ah, Pu Phung Kai Zomi mihaupa ci hi hi ci mawk hi. En thei nawn lo. Cih ciangin a en neu kei hi lo zaw in ah, aw, Zomi mihaute a bangci mawk hi a. Na sa mahmah hi, na sa mahmah hi. A camera tawi lah hoih mahmah in ah zong siam in, tua dan mah in ah ute naute, nisim in ah kum khat khit kum khat in ah ahi zongin ah, tuni in ah leitung thu kha thu ah ma i nawt tohtohna i standard pen update huai mahmah, update huai mahmah hi ci-in ah a masa i gen nuam hi. I Lai Siangtho sungah lut lehang, Efesa lian 2 neu 11 ah, ei Gentile mite i dinmun, i dinmun kiphawk un ci hi ve, kiphawk un. America i ten zong kum 10 val ta, kei bang kum 20 bang pha ta. Kiphawk kul hi, ki-et kul hi. Leitung thu kha thu ah i pianthak zawh kum bangzah hiam aw hi ta in ah, khatpeuh in Lai Siangtho thu hong dong leh dawng thei lo. Ahih kei leh khatpeuh in ah huhna ngen leh ei hih theih ding tam mahmah napi in ah hi thei lo. Ei pen leitung thu ahi zong, kha thu ahi zong i level na na niam mahmah thei mawk hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna ei dinmun ki-en ding hi hang. Matthai lian 1 a neu 21 ah en lehang bang na na gen hiam cih leh, nong lak uh diam naute na. Matthai lian 1 a neu 21, a Lai Siangtho mahmah sin nuam. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi ci-in a gen hi. Kuate ci a? Ama mite. Judah mite hi ve. Gentile mite tawh kisai kilkel lo. Ama mite koi pan honkhia ding ci a, a mawhna uh pan honkhia ding ahih manin ci. Mawhna gen vet kei ni, mawhna pen tel lua hi hang. Tuni in ah mawhna thu sut ni ci leng, i sut ma zong tel ding. Ahi zongin mawhna limlim vantung gam a tung thei lo ahih manin tua panin a hong honkhia in, mawhna hanga tawntung hell meilipi sung i tutna ding panin a hong honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi ci. I dinmun i kitel hia? Ei pa kha lo. Ei pa kha lo. Te naute, pa kha lo i ci a i tun nading koi lai? Gentile mite hell. Nial thei om lo hi. Tua leh hih Jesu a cih kua hiam? Who is Jesus? Pawlkhat ten Jesu pen Bethlehem khua suak in ah, tua tak ciangin ah singlamteh tungin ah, singlamteh tungah nang le kei mawhna tangin si-in, ni thum khit ciangin thokikin vanah Pa kiangah, Pa taklam a tu, lot ngah setzen. Nial ding om kei. Ahi zong ute naute, Jesu pen tua bang ciang hi dek lo hi. Tuni-in a hong suak ding Jesu pen tua dan ciang bek a i tuat leh bel kisittel huai mahmah ding, ngaihsut kik huai mahmah hi ute naute. Tuni-in ah Jesu i cih pen kua hiam? Johan a lian 1, a neu 1 pan 3. Johan a lian 1, a neu 1 pan 3 i sim diam? Johan a lian 1, a neu 1 pan 3. A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Amen. A kipat cil a bang na om? Thu na om ahi ve. Thu na om. Tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi ci. Amen. Hong zui vo, Jesu in Pasian ahi hi. Te naute, Bethlehem khua bawng an nekna kuang sungah a suak naungek, Calvary singlamteh tung sihna hong thuak in ah, sihna len zo a, len zo lo in ah, tho in ah, vantungah Pa kiang ciah cih ciang bek hi lo. Jesu pen kua? Pasian ahi hi. Halleluiah. Te naute, Jesu min i theih zawhsa uh. Ei Khristian lote nangawn in zong hoih semsem in ci. Khristian lote nangawn in zong Jesu thei. Te naute, tuni-in ah Jesu pen Pasian hi ci-in gen nuam hi hang. Tua hi a, a kipat cil a kipan thu le Pasian na omkhawm a ci. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak hi. Nihna hong zui vo. Jesu pen piangsakpa zong ahi hi. Khutbetna tawh muak thei a deuh te naute. Jesu pen piangsakpa hi ve. Ama mite a mawhna pan a gumkhia ding Jesu pen khatna Pasian hi-in a nihna bang piangsakpa zong ahi hi. Thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Te naute, Paul Lai Siangtho bang nei ciam cih leh, tua thu Pasian ahi a cih pen bang hi a, ကျွန်ုပ်ကပတ်တော်သည် ဘုရားသခင် ဖြစ်တော်မူ၏။ Tua takhen a cih pen tha ngah mahmah. Tua Lai Siangtho pen Hebrew pana direct a kilet hi na. Jesu pen takhen ahih leh ei bang kua? Cun te naute ei si lai. Tua manin Jesu cihcih a mang dingte hi. I pumpi pen ei ut bangbang a nungta dingte hi lo hi hang. Jesu ka nei hi, Jesu ka honpa hi, Jesu ka Topa hi, Jesu ka gumpa hi ci zongin ah, keimah mawhna tangsin ah tua Jesu bek mah i cih leh Jesu cihcih a mang dingte hi hang. Bang hang hiam cih Jesu pen i Topa hi. Topa in a thakin telsiamsak ta hen. Van le lei a kipiansak lai-in ah Jesu zong in ah tuate a piangsak pa ahi lam tuni-in ah phawk ding hi hang, ute naute. Bethlehem khua pana Jesu hong suak pan hi lo. Sawt lo-in ah Christmas dawn ding hi hang a, neu lai bang zan 24 ni zan, sorry, December 24 ni zan, zan 12 setkan khat a pai lian leh Jesu pen Bethlehem ah bawng an nekna kuang sungah suak lian ding sa in ah, va en nuam kei mate, koi a, koi a, koi a. Tua pen neu lai cih pen tuma kum 30, kum 40 lai hi na. Tun zong tua ciang mah i ngaihsutsut lai mawk le bel, i level khang het lo hi mawk ei ve. I level khang het lo hi mawk. Leitung thu kha thu ah, te naute. Tua manin tuni-in ah Jesu pen Pasian hi. Jesu pen piangsakpa hi. Jesu pen eite hong honpa zong ahi hi. Khatvei khutbetna tawh muak zi a ni, ute naute. Bang hanga khut beng phadiak hiam cih leh ei Gentile mite hell khuk sungah kilawnsuk dingte hi. Tua pana hong honkhia pa hi mawk a ci, bang a tan lungdam maw hiam, bang a tan nuam maw hiam. Ka nuam ka lungdam ci-in ah tawm bek nui ven, tawm bek khut beng sam lo ding mah tawh. I sam lo maw le. Zawng a lian 1 neu 14na bang na cin, tua thu mihing hong suak a, Jesu pen mihing hong suak. Version dangte mi bangin hong piang a, kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Te naute, Jesu pen mihing bangah hong suak ahih ciang, nang le kei i ngaihsutna, nang le kei i kicinlahna, nang le kei i kitangsapna tena i gente pen hong tel lua hi, hong tel lua. I pulak ma, i nget ma nangawn ah hong tel lua. I damlohna, i haksatnate hong tel lua. Hih zah hong tel khat pen, hih zah hong tel khat pen bangci, en va muang lo pong mawk, va ko lo kha in. Vengpa peuh muang zaw. Ahi midang khat peuh. Hih bel vai thupi mahmah, vai lian mahmah, Jesu in hong huh zo mawk ding hiam? Te naute, tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah gen nuam hi hang. Tuni-in ah mihingte na i puak khop ciat na hi hang. Midang ko, Jesu kiang ko ding hi hang. Jesu kiang va ko ngitnget ding hi hang. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Zui leuleu, Jesu pen Pasian Tapa khat bek ahi hi. Te naute, Jesu pen Pasian Tapa khat bek ahi. Jesu in ah thu i nget ciang, i nget dan ding hong hilh lai ve maw? Hong zui uh, keima min suangin Pa kiangah na nget uh leh, vana om i Pa in na nget bangbang uh hong pia ding hi. Thu i nget ciang bangci, hong zui vo, Jesu na min suangin, a ci teng khut lam hong ci kei ning. Jesu na min suangin i cih leh kikhial hi. Ahi na. Zui vo, Jesu min suangin thu kong ngen hi. Pa Pasian aw. Jesu hilh dan ahi. Jesu na min suangin a cih na pen Pa cihna ahi ve. Hi a. Jesu na min suangin thu kong ngen hi, Pa Pasian aw na cih pen, na i cih pen. Jesu pen Pasian hi na, ahi hang Pasian pen Jesu hi lo ahi ve. Jesu pen Pasian hi na, Jesu in Pa na ci, Pa pen Jesu hi lo. Tua ahih manin Jesu na min suangin thu kong ngen hi, Pa Pasian aw i cih leh kikhial ahi ve. Hell khuk tun na liang dih bel hi kei. Tua ahih manin Jesu in ah i thunget dan ding hong hilhhilh napi in ah, YouTube khawng mah i kha le um zong kan khol keng hi na, i khial kha ngei. Jesu in Pa kiangah thu na ngen uh ci napi in ah, Jesu na min suangin thu kong ngen hi, Jesu Pasian aw ci leuleu. Jesu in bang ci a, keima min suangin Pa kiangah na ngen un ci a. Tua ahih manin ah Jesu pen kua hiam, i Topa ahih manin en a thu mang ni. Ama hong sawl bangin ngen ni. Ama kiang nget ding hi lo, Pa kiang ngen ding, ama min suang ding. A telsiam nin Topa'n thupha hong pia hen. Ka deih kaih hi kei, Lai Siangtho zong tua dan mah na gen. A telsiam nin Topa'n thupha hong pia hen o. Hai le, i maban zom lele ho. I Efesa a lian 2. Efesa a lian 2na sungah media ten zom lele uh na. Efesa a lian 2 a neu 12na ciang man hangin ah, 13na en le hang. Ahi zongin a gamlapi ah a om ngei hi napi in, tu-in Khazih Jesu tawh na kipawlna hangun ama sihna pan Pasian kiang hong tunpih. Amen. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Ute naute, ei pen Mate lian 1 neu 21 ah a kihel lote. I kihel lo lam i thei hia le? Tu neu ka tel bang a ci om kha hi. Nidang a ei pen gamlapi a om ngeite hi ve. Tu-in ah Khazih Jesu tawh i kipawlna hangin ah, tua Jesu sihna hangin Pasian kiang hong tunpih hi. Amen. Bang a ta lungdam huai hiam ute naute? Eden huan ah Pasian tawh a kigamla pen kua hiam cih leh, Eden huan a kipan a Pasian tawh gal a suak kua? A tomin ah, Adam le Eva pan a suan le khak. Khangthung, khangthung pai suksuk hi na. Hih Matthai hun tak cianga Jesu hih leitungah a hong paina pen Pasian in ah Israel mite pupi Abraham, Isaac, Jacob tunga a kamciamna a tangtun nadingin ah, Judah mite a mawhna uh pana a honkhia dinga Jesu a hong paisak hi. Ei Gentile mite tawh kisai khelkhel lo. Lai Siangtho sung ah cun Sabbath zong pen Pasian in ah kei le ka mite kikal ah kiciamna lim hi ding hi ci, ei Gentile mite tawh kisai dek. Limtak a nen leu ci. I dinmun i kitel ding thupi mah. Zomite pen bang i bat loh ding thupi ding hiam cih leh, va-ak kineih utong i bat khak ding lau. Zomi pen Zomi hi. Gentile mi pen Gentile mi hi. Zomi pen Zomi hi, a man mai lo maw? Gentile mite pen Gentile mi hi. Judah mite pen Judah mi hi. Tua dan mah ei zong pen Gentile mi hi a, i dinmun i kitel ding thupi mahmah hi ci-in ah gen phapha nuam hi ung, ute naute. Tua ahih manin hun khat lai-in ah i gamlapi a om in ah simsuk lai hi hang. Khrih mahmah in Gentile mite le Jew mite pawlkhat hong bawl ahih manin eite tungah nopsakna a hong pia pa ahi hi. Hih minam nihte khenin gal a piangsak dalna pen Khazih in ama pumpi tawh a satkham hi zen hi maw. Halleluiah. I lung a dam hia? Kawl Lai Siangtho ne le Gentile pen tatana pah lum hiu ci. Biakna pualam mi, mun khatte a gamdang mi ci, a pualam mite hi ve. Ngeungau. Ei bel deih taka na sia sang mah kizem zilzil lai mah. Muksa da khawng thuap nih thuap thum mitkhu khawng hi kei. Ahi hanga Pasian muhna pen ei pen gamdang mi hi mawk ei ve. Gam nihna i om ciang kitel mahmah mah tawh. O khawng tawh i om ciang kitel mahmah ina. Inntekte pen vak ko pho ei bel buk kuan kuan. Te naute. Hong mat, hong kimat ding lau dih taka kho khawng tawh kisilh, kho khawng silh kei, kizem lek lak kei dih vak ua hanga hong kidong vat kha leh en lah ding nei lo i cia bang. Gamdang mi hi hang. Tunin bangzah ta i kineih khem a, bangzah ta i kithaw hiang, bangzah ta ina i vun i at phial zong ina ei pen Gentile mite hi. Tua ahih manin tua a kikhen gal a piangsak dalna pen Khazih in ama pumpi tawh satkham hi. Amah tawh kipawlna hangin minam nihte pawlkhat a suah theih nadingin minam a deih Judah thukham le a ngeina khempeuh phiatin eite pawlkhat hong suah in a hong kilemsak hi. Amen. Bangzah ta lungdam aw hiam te na. Tuni taktak a bel i dinmun kitel kim ciat ding a, i lamen hiang. Singlamteh tungah sihna tawh Khazih in kilang neihna beisak a, tua singlamteh hangin minam nihte pawlkhat suah in Pasian kiang a tunpih hi. Tua hi a Khazih in Pasian tawh a kigamla no Gentile mite tung le Pasian tawh a kinai Judah mite tungah kilem nading lungdamna thuhoih a hong hilh hi. Khazih hangin Jew mi le Gentile mi ahi eite khempeuh Kha Siangtho huhna tawh Pa Pasian kiangah i pai thei hi. Khut beng zia a ding hang te naute. Mi banga thugen siam leng pawlkhat a ding zuaizuai dih ve. Amen. Kei lungdam huai sa mahmah ing e. Kha Siangtho huhna tawh bang hiam? Pa Pasian kiang i pai thei hi ci zen ahi ve. Tua bangzah ta lungdam huai. Nidanga gamdang mi, nidanga a pualam a om mite, nidanga bang biakna pualam mite pen tun tua Jesu hang bekbek a ei Pa Pasian kiang a pai thei bang. Tua leh a tawpna i lungngaih khop, a tawpna i lungngaih khop ding bang ci? Te nate, i biakpiakna, i biakpiakna tua kipan kengsak ta ding hiang. I biakpiakna khanto ding hiang. I lungdamna liansak semsem ding hiang. Bang hang? Judah mite a ding hi leh bel tua zahpi hi, hi khol lo ci mai ni na. Ei a dingin bang a ta lungdam uh? Tua man hi a lian mahmah gupkhiatna, gupna thu don lo in ah, ei i ut bangbang a gamta, i ut bangbang a awlmawh lo a om thei lai. Khat pan tuni na gupna ding hi, sang in, tu mahmah in sang in, zing ciang na nuntakna bangci ding kithei lo hi. A nuai a pan nang gupna pia pa maw leh ci. Ciam nih bawlbawl om thei lai. Tuni in ah i awlmawh kei leh, tuni in ah i dinmun kiphawk hang a, hih dan in i paipai ahih leh leitung thu, vantung thu ah, te naute, zekai mahmah ding hiang. A kilaih kik thei nawn lo ahi kha nuntakna tawntung hell meilipi sung a tun dingin ah, te naute, pammaih kisa hang. Nung in ah, camp sung in ah, bangci a, vantung gam pai nading lampi i tot laitakin khat mahmah zong i kinusia kei ding hi. ZCC Columbus pawlpi buk i vekpi in ah gupna ngah dingin ah lunggulh ngiat hi. Kideihsak hi hang. Kinusia nuam lo hi hang. Tua leh gupna ngahsate, Kha Siangtho a neisate in ah, kha sunga a kibual Kha Siangtho a neisate in ah, Kha Siangtho a neisate in ah, Jesu ka Honpa hi, ka Topa hi cih a neisate in ah, i kha level zong update toto ding hang. Sawltak Paul in Timote cungah gen mah bangin ah, i leitung nuntakna hi zong mite simmawh in ah om maimai nawn lo ding hiam? Mite simmawh, mite neu ding om maimai nawn lo ding hiam? Tua ahih manin kiniamkhiat takin ah Topa Jesu nihvei hong pai kik ni dong a ngak dingte hi. Topan thupha hong pia hen a, biakinn hi sang a lianzaw a hoihzaw deih hi. Sawma khat manman in ah i piak kei a ahih leh bangci bangin ah biakinnpi ding zo ding hiam? Pasian in hong kisin tepeuh un sawma khat pia kei a hi ci ahih manin ah manman a pia ding hiam? Telsiam ding le a pia taktak ding Topan thupha hong pia hen. Tuni nungak tangvalte nasep nei hi hang. Na pa in sawma khat a piak tak ciangin ah nang na behlap leh thutuam, na behlap kei leh nang a tuam a na piak ding hi tai, nang a tuam a innkham nei tai ve cu. Tuni na nupite nasep nei hi uh teh, a nei om om hi hang. Na pasal in a sawma khat a piak leh nang na gawm leh thu khat, na gawm kei a ahih leh nang a tuam a na piak pah ding, nang i huan ngui tang na piak pah ding. Ei a ding hi lo. Sorry, ei a hi lo, Pasian a hi. Tua ahih manin ah, dena patna lam ei gen mah bang, kha level i khatna sungah sawma khat manman i piak kei level, i level bang ciang hiam khat kha ding. Bang hang? I Topa Jesu in ah, Jesu in i Topa hi leh ei a sila hi bang. Silate in ah i tote thu mang lo ding cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin hong kisin tepeuh un hong ci ngaungau Pasian, kei a hi hong ci ngaungau Pasian, van le lei piangsakpa Pasian in hong ci ngaungau buang. En ei a dansa i hum veuveu ngaihsut huai mahmah hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. A opna ute naute, i biakpiakna hingsak ding hi hang. Biakpiakna lung hing totosak ding hi hang. I lungsim mahmah zong kipuahpha ding hi hang. I lungsim mahmah khel ding hi hang. Dena i gen, leitunga mi hampha pente hehpihna zui kei. Leitunga mi hampha pente i ci-in ama dinmun a hun lap a, a hun lapin kikhel a, a kipuahphate tua hi lian ahi. Te naute, tuni-in ah a hun lapin ah i kikhel. Roma lian 12 a neu 1na sungah, a neu 2na sung en suk leng, na lungsimte uh kikhel in ci. Lungsim a khel ding ei hi hang. Tuni-in ah mi in tua nu tua pa pen tua bang dan khat hi ci-in ah hong muh khak leh nang i khel ding ei. Hia nu pen a pau phangphang khat hi. Hia pa pen a pau phangphang khat hi. Hia nu pen leiba kin lo khat hi. Hia nu pen leiba kawikawi khat hi. Hia nu pen na khat pen a awlmawh lo khat hi ci-a mi en neu ding cih pen kiphawk huai mahmah hi. Hia nu pen bel a puansilh nikten biakinn khawng kimu leng, hi sitsetna pen a inn pai lehang nam gemgam ke. Hong kicih ding pen na mahmah hi. Na mahmah hi. Te naute, i inn a siangtho mah bang i mawtaw zong siangthosak lai ding. I puan bang hi zelzel mawtaw pen bel hi mahmah lo mah tawh. Tua ahih manin tua mah tawh kizui-in ah kha thu a en leuleu lehang i kha level pen a khang toto ding deih ahih manin ah Jesu in bang deih hiam ci-in ah tuni-in ah te naute, nisim i hihna khempeuh Pasian biakpiakna hi a, tua pen hingsak ni, nungtatosak ni, thahatsak semsem ding. I vekpi-in dingto-in a hing biakna cih Phatna la sa khawm in ah tuni i hun mansak ni.